Tala mai le Malo lea ua maea faasaini ai nei maliega o tau tupe po o funding agreement i le va o le Malo ma Komiti Fono Faavae a itumalo, lea na fai ai i le Maota o le Toa Salamasina i Sogi. O le maliega tau tupe o le faailoga o le faatuatuaga o le Malo ua tuuina atu i Fono Faavae itumalo mo le faaaogaina o vaegatupe $1.8 miliona aua le atinae o tagata, aiga, nuu ma itumalo. O le manulauti a le Malo ia atinae faatasi tagatanuu uma o Samoa e tauala atu i Fono Faavae itumalo. E 48 itumalo ua maea o faia sainiga lima o maliega tau tupe. O le amataga lea o le faatinoga o le faatupega tele e $91.8 miliona tala ua maea pasia e le Palemene mo le tausaga faaletupe 2025/2026 mo le atinaeina o itumalo e 51. O le polokalame o lo o atagia ai le lagolago a le Malo e faamalosi itumalo uma e taitai a latou lava atinae e tusa ai ma taiala ma faiga faavae ua tuuina atu e le Malo ina ia mulimulitaia. Saunoa ai le Afioga i le Taitai o le Malo, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ave ai lana faataua i le feau momoli i Taitaifono ma sui o itumalo, ia faataua le valaauina ma le galulue faatasi, faaeteete i le vaaiga o tupe a le Malo. O le agaga foi lena o le Afioga i le Loia Sili i le taua o le vaaia ma le faamaoni o tupe a le Malo, o tupe ua avatu o mea totino a le Malo e ao ona silafia. Peitai, o lo o tautū le Afioga i le Palemia ina ia mautinoa taunuuga lelei o atinae ina ia manuia tagatanuu uma o itumalo. Na maualuga le faaeaea a le Pulega o Fui Mu ma Faalavelave Faafuasei le FESA, Fire and Emergency Services i le latou Minisita le Afioga i le Palemia, ina ua oo atu le faafeiloai faapitoa a le Palemia i alii ma tamaitai o alo o le atunuu o faia lea foi tautua taua mo tagata lautele. O le feiloaiga na auai ai le silia i le 50 o le aufaigaluega e latou toniga ae o sui o le Fono Faatonu ma le Pulega o le Fui Mu a Samoa. Na o latou faatino le ava o le feiloaiga o se faaaloalo e gata ai mo lo latou Minisita le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O le sauniga na faia lava i le Ofisa Fui Mu i Apia. Ma saunoa ai le Afioga i le Palemia e faafetai ma faamalosiau i alii ma tamaitai. O i latou le isi vasega e muamua ona tali atu i se valaau laveai mai le atunuu, ma avatu foi lana faalototele i taimi o luitau o le galuega. O se taeao lenei sa momoo i ai se taimi ma se aso ua maua se tatou mafutaga faapenei, ona e i ai le talitonuga o fetuunaiga tonu o le Kapeneta, ia, ua ou manatu ai e toe aumai le auaunaga Fui Mu ma Faalavelave Faafuasei i lalo o lau vaavaaiga. Ona e i ai le tulaga e tele lona tulaga e tatau ona tatou toe moe manatunatu i ai, faamoemoega nei ma le lumanai. Le auaunaga faatineimu ma faalavelave faafuasei e le fou i le tatou atunuu. O i nei lava i le nofoaga lenei na afua atu ai nisi foi o tupu ma ee ma tulatoa sa latou asaina le gasu o le taeao i le galuega ma le taumafaiga ina ia puipuia Samoa i mala faalenatura e tulai mai le taupulea i taimi faafuasei. Peitai e a le taeao lenei? Viia le Atua, tupu lauolaola le faamoemoe na toto mai le matimati ma le le tagolima ma le asaasaina o gasu o le taeao, lea ua tatou aofaga potopoto i le taeao lenei, tatou te sula le Atua ona o mea ua foai mo tatou. O le auga ma le faamoemoe o le taeao lenei lou sau, o le momoli atu o le agaga faafetai. Faafetai, faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou aufaigaluega uma, lau Afioga i le Komesina, Sui Komesina, ia, ma le maave eseese o le paia maualuga o outou o le itutino o lo o faatinoina le auaunaga faatineimu tainane faalavelave tutupu faafuasei. Faafetai lo outou galulue le faalogologo tiga. Faafetai lo outou galulue punouai. Faafetai foi lo outou galulue i tulaga uma tou te tali atu ai pe a tulai mai faalavelave le maalofia, faalavelave faafuasei, faalavelave tatou te le taupulea. O le auaunaga faatineimu ma faalavelave tutupu faafuasei, e i ai le upu faapea o le auaunaga e lamatia ai le soifua ma le ola. O le auaunaga foi e tu ai le mai ma le magalo i taimi e tutupu ai faalavelave. Aisea? Tatou te le iloa le 5 minute i luma atu. Tatou te le iloa foi le mea e tupu i le isi 10 minute i luma atu. Pe afai tou te taunuu atu i le mea e faatino i la outou galuega, ae tou te le iloa le mafuaaga ma le taunuuga e taunuu i ai lo outou taumafai e foia se faafitauli. Peitai e i ai le talitonuga, taimi faapenei tatou te magafagafa ai ma tatou tapenapena ai e ala i aoaoga, e ala foi i tulaga o tolegina, ia ma mea uma e tapale ai la outou galuega faatino. A o le agaga ma le faamoemoe, o le saogalemu o le mea pito sili ona faataua. E silia le 200 alo o Samoa o loo faatino le auaunaga lea o galuega laveai i lo tatou atunuu i le Pulega o Fuimu po o le FESA. I nisi o tala i le faataua ai e Samoa o aso faapitoa o isi atunuu e pei o Niu Sila ma Ausetalia, o le aga foi lena e tasi o loo ave i le la va nonofo ai ma le Malo o Saina, e pei ona patipatia ai le Spring Festival po o le New Year a Saina i le 5 i lenei o aso. O le agaifanua lea a Saina e 15 aso e aloaia ai ma latou valaaulia ai taitai o Samoa e pei ona masani ai. Tali valaau le afioga i le Sui Palemia Toelupe Poumulinuku Onesemo ma Minisita o le Kapeneta ae o sui o Malo mai fafo. O agaifanua a Saina i lea aso faapitoa e aofia ai faiga taumafa eseese faaleagaifanua a Saina. O le taimi e aumai faatasi ai aiga ma uo e patipatia se amataga fou ae o fiafia o le faafesuiaiga o meaalofa aemaise o teutusi mumu e fafao i ai tupe fou, o le faailo o se faamanuiaga po o le good luck i le amataga fou. O le faapaaga a Saina ma Samoa o lo o faaauala mai ai atinae tetele pei o falega mo le ofisa ma faleaoga o leoleo i Tafaigata, o le fausia o faleaoga St Teresa i Lepea, o atinaeina o faatoaga e pei o faatoaga i Nuu e faataitai ai le faamili ma le totoina o laau aina, ae o le aoaoina o faifaatoaga a Samoa. O le lagolagoina o galuega faatino a le Ofisa o le Failautusi o le Siosiomaga a le Pasefika, le SPREP. O le faamanatuga o agaifanua a Saina ma lona Niu Ia i lo tatou atunuu 2026 i le 5 aso talu ai, i le Ofisa o le Amepasa o Saina i Vailima, na avatu i ai le tali valaau faaaloalo a le Malo o Samoa. O le tala tuliloa o palota laiti a itumalo o Vaisigano 2 ma Safata 1, e pei ona maea atofa ai nei e le Pulega o le Ofisa o Palota le 8 fale mo Safata 1, ae 3 fale palota mo Vaisigano 2 i Savaii. Fale palota faapitoa i Savaii o le Fale Samoa o le Matagaluega Tinā ma Nuu o Agafesootai i Salelologa, ae o le fale palota faapitoa mo Upolu e faatino i le maota o le Salamasina i Apia. E tala uma fale palota mai le 8 i le taeao, tapunia i le ta o le 3 i le afiafi. O le fale palota i totonu o itumalo o Safata ma Vaisigano 2, o lo o faaaoga maota o Ekalesia, Faapotopotoga Kerisiano o Samoa ma le Metotisi ma le AOG. Ae mo palota muamua, e faia le aso 25, ae o le palota laitiiti mo itumalo uma e lua, le aso 27 o le aso Faraile o Fepuali.